dushimira buri muntu ari we wese kadutera intege na support nini cyane parce que tuko turonka ama feedback meza cyane. Wow. Kijya kinyereka yuko ntatamba nirira ntari kumwe ntari je nyene mu rugamba kandi nabo bamenye yuko muri rugamba atari bo bonyine turi kumwe cyane. Ari mwakoze. BTV Burundi presents B News. B News. B News. Hello bakunzi bacu. Abareraba nabwiye ni surprise ntabwo nari nababwiye ariko murababona ngaha ndacagatiwe so bakunzi bacu gere kandi ndabibutse turi live kuri Best Entertainment Television kuri Fibi hama kandi urashobora kunyandikira kuri telefone message isanzwe kuri rya nimero ubona turi kumwe hano na Sapi very nice urashobora kubaza ikibazo wifuza ushobora kwandika muri commentaire cyangwa ukandika kuri telefone byose turi hafi nyene turi ngaha kugira ngo dushobore kukwishura canke icubamenyesha je nka jewe ico notangura abandababwira nase ukibabwira ntarinjira mu kiganiro muraberewe cyane. Merci. Thank you a lot. Baraberewe gose hama nawe nimba ubibona reka kwigumiza mu bintu nk'ivyo bibabwire sibyo none. So umunezero udasanzwe ugeretse ku wundi kubakira ngaha muri BTV Burundi. Natwe turabyishimiye. Natwe merci beaucoup. Mumeze neza? Fresh. Turabahaye cyane muri BTV. Thank you. Safi wari waduze muri BTV wawe kera erega turabakunda. Sinwaye kuri BTV. Gusa nanjye ndabakumbuye. Nyene rimwe barakubona nyene kuri televiziyo mugabo kukubona ngaha rero umukunzi ashaka kukwandikira ati Safi ndakwemera ugaca umwishura tubona ngaha commentaire tubona gake kumuze nyene ibintu byo kuduheba bihagarika. Sawa. Turaguhaye kandi. Guhindura mitigo. Urashobora kuramutsa abakunzi bari kwaradukurikira. Ndabaramukije hello. Safi wanyu. Yaga. Very nice. Urashobora kuturamutsa nawe. Hello BTV, our fans by BTV bose. What's up? Urakomeye. I'm growing a school Mongo too. Usa neza cyane. Thank you, Lord. You too. You are so beautiful. Merci. Asante. Aratuzaniye rero indirimbo utamu. Indirimbo yabaye mwakunze cyane yarabaryoheye mwayibonye kugisohoka baje ngaha baje kutuganiriza zerekeye indirimbo yabo. Icyambere ni igikorwa kidasanzwe ni igikorwa twakunze mu gihe indirimbo muhuza igikorwa kimwe muri babiri biratesa birarenze. Icyumviro muri mwebwe babiri cyavuye kuri uretse ko umuririmbyi yaba afite inspiration buri gihe buri kanya twari twicaye muri sano Belle ashira ku indirimbo iraho turagira inspiration ndavuga ati indirimbo irakaze reka turabe ko nokura mu inspiration amazana utamu nawe nyazana ijambo utamu turayikorerako. Then nice twumvise ngo utamu hari umukunzi ariko aradukurikirana indirimbo yayibonye amaze kwibona cyangwa ayibonye bwa mbere utamu gisiguriki ubuhe butumwa buri mu ndirimbo utamu. Ndibaza yuko igiswahili deja cyamaze kuba international. Na jewe ntakizi narakimenye urumva ariko utamu ni indirimbo y'abantu bakundana. Utamu ni ikintu maybe ushobora kuba uri kumwe n'umukunzi wawe ukaba wumva yuko uramerewe neza mu rukundo ufite amahoro canke naho aragukorera maybe akubera umwana mwiza ko wifuza no ku rukundo ruba ruryoshe kutange kuryohanya utamu mu Kiswahili. Ubutumwa buri mu ndirimbo rero umukunzi Jean kugira ngo indirimbo muyishyira habona ntimuyiririmbirane hagati yanyu ugati no turashaka n'uri ko arayikurikirana zoyinjoying. Ubutumwa buri mu ndirimbo ikintu ashobora kwakira mu ndirimbo. Nibyo bindi nyene ko ndavuga yuko iyi ndirimbo harimo urukundo, indirimbo n'amajambo y'urukundo sibyo ni bya bindi jewe canke wewe canke Sapi canke naka ashaka kubwirwa n'umuntu akunda canke akunze tiko je ndibaza yuko nta bintu byinshi noririmba ko ibintu byose birimwo biratahuritse ko n'amajambo biri mu buzima bw'abantu canke muri y'abantu kandi atari umwe canke ni twese ibintu bica mu buzima bwacu donc
ni indirimbo irimo nyine ibintu tumenyereye mu buzima busanzwe. Yeah. Ni indirimbo iraba umuntu wese ushobora kwiraba hama ukayinjoyinga. Ndashaka kumenya umuntu yabambitse iyi video tuko turaba amasanamu muraberewe cyane n'ibandi babambitse. Amasanamu ni Madele hamwe n'uwitwa Romantic Jeffrey Boyle Romantic uyatwambise izi mpuzu ubona ko ari style nyine zitashonye ama fashion zisonye amakoti ya rouge ya jaune ibyo bintu bisanzwe byose ni bene ntare ariwo Madele. Ndakeneye kumenya indirimbo amasanamu amaji byakozwe n'abandi. Ku ruhande rwa audio ni DJ Corona hamwe na Harvard Skills, ama ku ruhande rwa video ni Candy Director avadikanije na timu yiwe hamwe na Candy Pinga co-director. Iruhande y'ino ndirimbo Safi duheruka kumubona ari kumwe sinzi ko novuga ngo ni bamwe mu bafana biwe musize hamwe igikorwa kimwe nka cooperative niko no bivuga. Kijya cyumviro cavuye kuri wewe cyane kuko ni igikorwa cyiza cyane cyane ku bajene umunsi bahejeje amashure nicyo bariko barakora kuganje byaranyoheye. Kijya ni cyumviro cavuye iwawe. Nego urabona bajya abana n'abana bo twakuranye twavanye somewhere kuba bamfara bakiri hasi nanjye nkeye hasi turadugana. Rero kuba naragize icyumviro cya cooperative nuko nashaka ko bataguma ari abafana bataguma mu gufana gusa ahubwo bije no mu iterambere buri muntu wese agira icyo aterereye igihugu mu iterambere ry'igihugu. Rero kuba no munsi team satura isigaye yitwa cooperative ni kintu ndetse n'abantu b'abakuru babifuza mu gihe tura akarorero k'abandi tugira imbere abandi mu kubayobora ingene bokoresha umwanya wabo ubuto bwabo ibihe byabo n'inguvu bafise narijyari nyinshi na cyane. Rero kijya cyumviro ni cyumviro canjemo kiza kugira ngo kiza nihinduka mu rwaruka n'abandi baturabireho. Very nice. Ino ndirimbo mukirekura ni kuvuga mukishira habona hari kuntu yakiriwe mu bantu uno munsi gushika uyu munsi ahigeze niko mwari mubyiteze cyangwa birarengeye kwitega kwanje. Je nibaza yuko umwe wese mu kazi kiwe aba ariko arakora abategerezwa kwiyumvira ese bavyakira gute. Umuntu ari mu kazi rero muri business ivyo ntareka kuvyiyumvira bitegerezwa kuba biriho ukiyumvira ati ese igikorwa canje ntanze cyakiriwe gute bimeze gute baza gushakira gute. Of course umuririmbyi wari wose ahantu hari araciyumvira atari twebwe gusa n'abandi badukuriye hejuru. Ariko kimwe gusa turi impressione cyane gose kandi twongera dushimira buri muntu wari wese kadutera intege na support nini cyane parce que tuko turonka ama feedback meza cyane. Wow. En tout cas thank you a lot. Iyo tubonye abaririmbyi bariko barashigikira uwundi muririmbyi ku ruhande rwanje ni ikintu cyiza cyane kandi ni ikintu kiryoshye kandi ni ikintu kiduza umuziki wacu. Ku bwawe indirimbo umaze kwishira habona hariho abaririmbyi batandukanye bagize amapartage hari abagize commentaire bijya bintu kuri wowe hari ikindi kintu zongereza. Kijya binyubuza yuko hari abaririmbyi batahura urugamba turimo kandi turusangiye. Kuba rero baje gukomanta nuko banezerewe kubona hari umuntu yateye intambwe runaka yari ikenewe muri icyo gihe kugira ngo quality na music yacu muri rusangi igira agaciro kuko muziki w'Urundi si wasa tupi ni muziki w'Abarundi. Rero kijya kinereka yuko ntatamba niyo ntari kumwe ntari je nyene mu rugamba kandi nabo bamenye yuko muri rugamba atari bo bonyine turi kumwe cyane ari mwakoze. Safi tugerageje kuraba numwe mu bantu imbuga ziwe zisanzwe zikurikirana n'abantu benshi cyane. Ni kuvuga umaze gushiga igikorwa cawe ku mugaragaro mu mwanya muto mu muvuduko munini kirarabwa cyane kirakurikiranwa cyane ndetse kikanakundwa cyane. Ndakeneye utubwire akabanga kamukoresha. Hari umuririmbyi ariko aradukurikirana hariho umuntu wese ariko aradukurikirana ariko
agira ikintu yakiriye muri we nka gishasha kivuye iwawe kubera yuko bijya nyene we bigushikira kugira ngo ukurikiranwe kujya si vya bose by'abantu bake cyane dukunze kubibona eko bwawe rero akabanga gato gusa utubwira kubaka izina sinaryubakiye ku mbuga naryubakiye mu bikorwa ahubwo izina ibikorwa ndavyamamariza ku mbuga ni ukuvuga yuko nimba mbise igikorwa icyo ari cyo cyose content nigeze gukrea kuyishira ku mbuga kubera imbuga zirimo abantu benshi paraporo rero iyo uri umuntu ufise uburambe uramenya ati jewe nteza kubyuka posta aya masaha ndiko ndavugiramwo aya masaha ndaposta gatatu ku munsi indwiza ndaposta kabiri ku munsi indwi kurikira ndaposta rimwe ku munsi indwi kurikira yindi ndaposta rimwe mu ndwi cyane kabiri mu ndwi ukipangira byose ni programme rero na gahunda no kumenya quality ya content ndaha content abantu i content imeze gute ya rero bituma abantu ba followers baza ko bazi yuko baza gusangaho ibintu bakunda biza kubagira bamererwe neza baza gusangaho Sadba twenza igihe kimwe baza gusanga Sadbi yakoze bivu nanaka nubwo ntakibikora ntabwo bifu kibaho kubera yuko twagiye hano kugira ngo duteze imbere music industry yacu kandi gushigikirana ni byiza ni bya mbere urukundo mu bantu ibintu nk'ibyo so ni indirimbo utamu iryoshye cyane umukunzi uri kuradukurikirana genda kuri YouTube ubu nyene uraba indirimbo utamu ya Sadbi ari kumwe na Belle Nice indirimbo iryoshye cyane usigaye agakomanta wanashima ubikore ubunyene ushuze umpinyuze kwitaryoshye irarenze ni indirimbo iryoshye muri kino gihe tugezemo nizo ndirimbo dushaka ningo murabona ko ari sawa gose karanatambika ushatse uratamba suko none Sadbi fata umwanya wawe rero utubwire icyo wifuza ku bakunzi ba TV bari kwaradukurikirana nibo bakunzi bawe nibo bakunzi b'umuziki w'u Burundi hari icyo wifuza kubasaba cyangwa kubamenyesha cyangwa kubahamagarira umwanya ni kwa abakunzi nabasabye byinshi barabimpaye nkuko nasabye Imana irabimpa ndabasabiye umuhezagiro ku Mana amen gukomeza bakunda igihugu cyabo ndetse banashimikira ibyabo Belle Nice nawe umwanya ni kwawe tuhire icyo wifuza ku bakunzi bacu icyo bamenya cyangwa icyo bahamagarira ni cya kindi nyine twama tuvuga dukomeza gukunda iby'iwacu dukomeza gushigikira iby'iwacu kanatsinda ni twebwe nyine tuzobyikorera ni twebwe tuzotuma dutera imbere ni twebwe Burundi bw'ejo donc we have to fight till now yes wow abashimiye cyane imbere y'uko turangiza ikiganiro cyacu muturirimbire rero murahagaze umwanya ni gwaye indirimbo dukubita challenge Ona tumependana hadi tufanana. Sibo ku bakunzi bacu ndabashimire ku kanya keza mwaduhaye twagiranye ibihe byiza cyane ntibagiye gushimira abari ruhande rwanje ndabashimiye bivuye ku mutima umwanya mwiza mwaduhaye murakoze nane kuduha ndabashimira kuduha platform yanyu ngo dushisheho bishasha byacu karibu n'ikindi gihe nubwo mwoze ejo karibu asante BTV Burundi presents B News. B News. B News.